Suleyman Demirel adına liţeyinin üürencileri Mustafa Kemal Atatürkü anmak gününün maanasını açıkladılar. Üürenmäk yılının sonuçları için, kendilerinin başarılı olmaları için söledilär. Becermeklerini dä gösterdilär. Bu liţeyin kendi muzıka hem oyun ansamblleri var. Yortunun açılışından sora sergi geçti. Burada üürenicilär kendi aaraştırmak proektlerini tanıttılar. Proektlär türlü temalarlan baalı: gumanitar predmetleri, real predmetleri. İncä zanaat uurunda da proektlär vardılar. Bundan kaarä türk, gagauz hem moldovan halklarının kulturalarına da büük önem verildi. Musaafirlär büük meraklan üürenicileri sesledilär, soruş onnara verdilär. Türkiyenin büükelçisi Moldovada Mustafa Uygar Sertel söledi, ani üürenicilerin busoy başarılı olmaları onu herzaman sevindirer. Öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin yaptığı çalışmaları izledik, hazırladıkları programı dinledik. Bilimsel çalışmaları, eğitim faaliyetlerini bize anlattılar. Kendilerinin çalışmalarından dolayı tebrik ediyoruz. Ellerine, emeklerine sağlık. Tüm öğretmen ve öğrencilerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Suleyman Demirel adına liţeyinin başı Ergin Yılmaz çizgiledi, ani üüredicilär herzaman üürenicileri tutturêrlar. Hep ölä o urguladı, ani üüretim kurumu maasuz koşulları kurêr, ki herbir üürenici kendi potenţialını ilerledäbilsin, başarılı olabilsin. Tabii gençlik önemli, gençlerin iyi yetişmesi önemli. Geleceğimiz onlar çünkü. Onlar bizim ilerideki ülkemizi, vatanımızı, dünyamızı koruyacak olanlar, sahiplenecek olanlar. Onları iyi yetiştirmek, düzgün bilgilerle yetiştirmek önemli. Biz de bunun için burada çabalıyoruz. Gagauz gençlerini düzgün bir şekilde yetiştirelim. Buraya, Gagauzya'ya faydalı olsunlar istiyoruz. Üürenicilär liţeyleri için busoy annadêrlar. Pek çok musaafir geler bu okula. Çok мероприятиялар burada olêr. Burada gençlär için var çok kolaylık. Suleyman Demirel adına liţeyi Kongazda 1999-uncu yılda açıldı. Büünkü gündä burada yakın 160 üürenici üürener. Onnar Gagauz Erindän hem Moldovanın türlü dolaylarından. Üüretim proţesi burada dört dildä götürüler: rus, rumın, inglez, türk dilleri. Valentina Çoban, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.